khajani poito khlani rok phadi sing tini o tatal phringnai rok no bahai sirinai o kokno tui wan suklai no o topic poito krak ongjak boroni bagi o topic ongkha pholao tolloknani musungna rokni bagi phadi sing khuluklai no 2 Peter chapter 2 verses 1 ni simi kok bokhro sijak tongo kok saya phringnai rok agi puru borokni bisingo diari phatar rok basakha abutui kheno norni bisingo bo kok saya phringnai rok basanai borok komona lama tanna bagi bising kok saya sanai borok no payui phioknai bugrano gosiklak hake borok azamsa komor bainai singoro nugo they are in the church diari phatra masia phatra ebake saya phringnai rok no boro mannai hingkake abo phataroya bazaroya boro mannai hingkake sini bisingo no tongnai hini sao they are in the church kok saya phringnai no sini bisingo no mannai bo kaisa mothani no ongnai bo sakno Christian hini sanai Bible ni kok no sanai Jisu no hamjago hinai no sanai ningkhlaima haino bo khlaibo tongnai Mormonism Apostolic te Jehovah Witness rok borok jotono Jisu no hamjago hinai sanai nini slaise hamjagma haike phungnai Bible ni kaitini kok no borok gosinai haipano nini ani bisingo tongoi borokni phurungmung no truk reui lama kor reui sokomori paijani se borni wan sungmung shaitan bo pohorni suari haikeno phainai hini sao 2 Corinthians chapter 11 verse 14 abo wanama singsa samungya shaitan bo pohorni suari haike sakno mul philei mano shaitan ninani bisingo pohorni suari haike borok kaham haike poito khlaine haike mul philei tongnai pia bisingo hingke nono buthanani nono sanani nono painani bagai se tongnai hingke sing puilaw tam puilaw sing nukha diari phatar rok masia phatar rok kok saya phringnai rok borok nini ani bisingo no tongo number 2 sing nugo they teach heresy hinmani aboni kok mangke choosing one's own ideas borok sakni idea no tubui phaine hini sao tatal phringnai rok no sininani jotto ni slai gana kokhinke kaitini kokno sakni musungtui samani borok Bible ni tangni kokno khosawi nanai bo abono sakni musungtui ke buino duniadari saksimani phatani kokno sanai ganangongmani kokno sanai sak hamnani kokno mang sanai hamnani sanani kokno mang sanai borok pulpit no kadulai merarok pholani kok masaya pholao ran sanai hamung sinia kok sayake phola kathar maina ko hunoi phringnai bo tongnai kisai misa somso khlaipano mung sangya Bible homosexually against ya hinibo phringnai bo tongnai singnugo Galatians chapter 4 verse 26 phiaba sukna hani Jerusalem ke seleng khati jagya bongkha sini amase obono tuino heresy rok sakni idea bai sanai rok shaitan rok obo ama hini himani ama kaitor se hini sao phiaba obo sing kaham ke porike saimanai obo sarani kokno samase sing poito khlaimani bisingti Abraham sini poito sini apha tei sara hangka ke poito sini ama o kokno sadanai mase phiaba heresy rok shaitan rok chaya phringnai rok borok sakni musungtui tamosa hamale obo ama kaitini kokse sao ni sao kathar enabago kaisa Bible verse maglak je ama kaitor ni sijak number 3 singorotei tamnu khamale they teach false ideas about Jesus tatal phringnai rok Jisu no tui juda ke phringnai Jisu kaitoya hini sanai botongo singoro no guble borok no payui phioknai bugrano gosiglak ni sao Jisu no gosiglak borok Arianism rok ke Jisu no kaitor hinpano pura kaitor hini gosia bo kaituni puila snamjak se hini borok gosio baksa ke sao Jisu borogya baksa ke sao Jisu kaijakha Jisu thiya hini sanai bo kabang mano tongo tatalo phringnai rok kabang mano khorka kaprasya kaitorok sao Jisu cross thipano somsok no tui samung complete ongyakho bo samung complete khlaibayakho aboni bagai botteoisa sainao buri yongi asaima phaikya oborok ongkha Jisu no gosiarok ama kaitor ke Jisu no kaijak se snamui paikha boni hikbo tongo abono ama kaitor Jisu ni tekaisa bomong borikha Kristo angsang hong abo South Koreani ifata hamya hamli mani bisingti buino mokol muthubo yangle boniaro thangke simise mathangjakna hini satiro omaikeno Jisu simise hinmani abono norui payo Jisu no normani bugrano normani baksake Jisu ya Merium ni bisingti se thangnani lama naitugo
aile Jisu simise lama aboni bagai 1 John chapter 4 verse 3 bo okokno sawo tei Jisu Kristo no borok ongoi kaituni aroni phaika hini gosia borok bo kaituni aroni pholano manya abongkha Kristoni kena arini aroni pholase abono phainai hini norok khnaka tabuk abo osungsaro phai se sok paikha hini saw Jisu no gosia borok ongoi phaika hini gosia bo tongo Jisu ni samung paisuya ko hini sanai bo tongo sing hus mangnai haini hai 2 Peter chapter 2 verse 2 thangano haipano borok kabang mano borok saktong thok tongmano srungnai hake borni bagai borok lama kubuino hamya sanai singoro tamno khmale they have a large following borok kabangma boni ukulogo tongnai hini sawo muslim rok 1.8 billion followers tongo aboni kok mangno borni followers asik kabangma ba kubuyongi thangnai okogya tapokdi Jisuni jorabo kabang kok borno Jisuni ukulogo thangjak tongo hazar hazar haipano Pentecost salni dino sing koijon nuk 120 jon ase abon bagai singma hosongnai Masia patra diari patra nukulogo borok kabang matong honi saw sagya crowd music system miracle tatal kok samani bai khonjo khana tokjani kok samabai rang manani kok samabai kabangma borok ukulogo rikthalai jakni saw Matthew chapter 7 verse 13 dugar ke septi habdi tamni hinke morkini lamani dugar rongkha kwar lama bo kotor hake borok kabang mano abotei himo lama kotor ma hni saw borok kabang ma lama kotor ma hni saw haino musung tui je hei musung thangai mano sing hus mangnai tei sing tamno khumala oro they are morally corrupt borok kaham kaham kokto sanai haibano bisingo somsok baino tongnai abono borok hui botori nai 2 Peter chapter 2 verse 9 ni simi khok tangai thangke singnugo hake kaitor bono surinai rokno potli jakmani yakni bahaike phioknai abo sawi mano phia borok hamya rok jerani salni bagi bahaike satogoi tonnai abono sawi mano aboni bere sak sak motok tui tongmung sitra tongui kaidri phanno sak nangya ongnai rokno bahaike satogoi tonnai abono sawi mano sak sakni sak motok tui tongnai rok sitra tongmung tongnai rok boroni paithak sal belani kirima singsa hani sawo o koksa efrinai rok mungsa kiriyawi borok tori tongo borok pelaike kungsukjak sak dorjak ni sawo mungsana pon kiriya borok sukna hawo singsasa tongnai rokno sak nangya hamya sawo ni sawo bisingsa kirima singsa borok kaitini borokno sak nangjagya o koksa efrinai rokni slai phan ganang krak kok swari rok suda subrani basngo borokno hamya sawi majra beida naidi swari rok suda se majra berre gya hani sawo oro sanai make swari rok suda se kaitini basngo kirijagui tongo phiaba Masia patra diari phatrok tamo homale borok kaitini songjak borno hamya sawo borokni sakni sanani bagi borni kahamongni bagi borni kungsukmani bagi borok kaitini soising songjak borno hamya sawo o belanyo kirima singsa borni uklogo ningang thakake abole gaijana sarate kono phankari romoi bothajakna hwnoi asainai bolongni waktok hai a borok siawi ahaino tongo borok siawi hamya sawo borok bolongni waktok rok haike no pairijak bainai diari phatarok borok buino hamya samang tini osujara sokpaikha aro ta thangdi aro ta khlaidi kaitini asongjak borokni poti okong se sawo taunamdi almighty god dok borok tamosa hamale hi pasaroni kokta khnadi girjao ta thangdi borok kubuino phiringe borok tatano se phiringo roi baro sunai rok borok bebang 666 najak ta thangdi amhaike phiringnai rok kabangma nokhorka borok buino satok matuino borok satok jaknai sal kathang kathang borok nunglai chalai tongthok lainano hamjago borok lama koroi tongthok tutui norok bai ninglai chalai mani abo lasima singsa tisumu haise borok saka saka to kahamno tongo phiaba sumsok jibon japon khlainai borok borokni tomung sitra buri rokno simino nasigo obahai tomung sitra rok omahai diari phatra Masia phatrok tam hono buruino simino naharo hini so borok sumsok khlainano akai jagya salcha manjagai thangnai borokni bothai baino tomung sitra manjagai thangnai borok helang rokno belogo borok khamai mang tongo hini so borok kaitor bai sraijago borokni loop tei paiya kungsuk mani saktor mani position abhai mamang borok lama keplengno karui lama korokha borok buerni basla balam himmani a lamao himkha a balam samung hamya tangai rang manano hamjago tinio kabangma Masia patra diari patra borok rangni ukloko se khasikjak rang manna simi se borni hamjakma motha thuje tong phola thuje tong borni nailap kuri
rang manna de se kok hake bo bini somsoni bagai hinjakha kok manya korai borok haike kok sawi akha kobor diari no thagrikha o borok tuimuk ramjakhai nokbar kotor bai sipsawi tlangjak chumui hai kaitor borok no bagai belai manakmao tongthai kwrungsa khateui tonkha o bhai takaisa kotoma gaham pinironi bagai kaitor belai khono kirima singsa kaisa thai snamui tonkha ni sao o masia phatra diari phatra nuklogo thangnirok norok khaki fildi borokle meraya pro mera bodolo se khobjigya borok ge gomase phia ningang le mera boni uklogo thangi lama koroi thainya sarate kono phan kari borok tori kok nangya sawo phia borok sayarok ni bisingo yogdrop rokno sakni tongthok sathok bai belogo borok tomung hameni yago tongtutui sing norokno phiogi mano hwnui kogriwo tamni hinba mungsa sikbai mechenjakhe a borok aboni yago no ma tongo tinio kwbangma deri phatra masia phatra sao ang se phioknai ane bisingti se phiokjaknai sini mothani bisingti se phiokjaknai hini borok singno mothangna subrai Jisu Kristo no sawi manma bai o sangsani hamya klani rokni yakni yogui haino hai romjagui aborni yago klaifike a borok sakangni slai tebo hamya ongkugo hini sao borok lama kahamno sawi manui borokno kokkotha rimani aroni kifili thangmani slai a lama siao tongkese hamkugo borok kubino saimani no thango lama kahamno saimani no borok lama koro suibini kbatui no safiro phia wak tukuri jak phano haino hai harpego tuku phiro hini kogo sajakmani o kok borni thani nangpaikya masia phatra diari phatra borok salsa Jisu Kristo kubuike yasagi phaimani kapai rimani phia ba haino hai akapatenyo sawi sragi paipika Jisu Kristo poito khlai tui tukuri tu mani haino hai a wak tuyo tuku phika harpego klai phika sing sojagma tongnai srai yongi ma tongnai haino hai aro thangpinai 2 Peter chapter 2 verse 3 o kok saya frunero rangno mokol chingma bai norokno kerong kothoma sawi rang kwbangma khanai agini simi borone bosthumnai tiar no tongo borokno sokomornai bo sisawi no tongo yogla ke bukhano saksak singrang pusini bagai kaitini samungo okol kang hake yogla ke uphano yogla je bisar khlanyasa bosthumnaisa bo tiar no tongo bo sisawi no tongo hani sao omahirok mera tamo ongui tong borok mungsapano ongjagya pholao ran sajak de kupulung de mungsapano naiya khoroksa kamai thangpano bukha khepsapano onglak borni bukhao Jisuni hamjakma kri ko kaham motivation deui borok bangrinai rangmanna simi wansuknai bung manani borok manani borok bai kaham hinjakmani simi wansuknai borok kurirokno rang kabang ridi hinnai hinke ganang ongo hini phiringnai motha kaitini kok masa thung masaya thung boni boktikar bo reui thangnai soi kubuino phiringlak phiaba singnugo 2 Timothy chapter 4 verse 2 kothama kahamno sawi tongdi jora phano joraya phano abono krake sadi khahabridi khoraidi kharagridi kahamke khalogui singor taitam dong male they are greedy 2 Peter chapter 2 verses 14 to 16 borok tomung chitra burui rokno simino nasigo borok sumsok khlainino akai jagya borok heleng rokno belogo borok khamai mang tongo borok kaitor bai sraijago borok lama keplengno karui lama korokha borok boerni basla balam hinmani a lamao himkha a balam samung hamya tangai rang manna hamjago hakebo bini sumsoni bagai hinjakha kok manya korai borok haike kok sawi a kha kobor diari no thagrikha borok rang notui borom notui hamnani sanani kok notui khamainai borni puila nahar mukhe ganang ongnani simi tongnai mokol phiogui naidi omahirokno tongthok sathogo de tong klaijak nugano siniwano boroni kerong kothoma sawi kabangma borno lama kornai mormonism tamosa borok pha sajla phola katha no khorok tamke nukha hani sao boroni kerong kothoma sao i phatarok Jisu bai Delhi malayo sukna thangi phaikya omahike kerong kothoma sao only Jesus roke tamsa Jisu bai sakak malayo hinkese Jisu hawi mano Christian ongi mano hani sao tekaisa Bible tong hani sanai rogo kaplaisa kaitrogo phaikya omahikeno kabangma borok lama korobayo tamni hinba borok saksakni kerong kothomano nini ane aro tubui phayo singoro nogoble 2 Peter chapter 2 verse 3 okok saya frinerok rangno mokol chingma bai norokno kerong kothoma sawi rang kabangma khanai hini sao khuktangnai 2 Peter chapter 2 verse 8 o borok kaham
borok bai tongoi salbrum brum borok ni samung hamya khlaimano sewi nugui bini kha kahamno belai khe yorjago. They are prideful ni sago borok belai khe kungsuknai ni sago borok kungsuknai advice hamjak yangnai borok chaya sajak mayongnai nakar san mayongnai bose jotun khlai kaitini ganao hini kosinai bo buinni slai bible seu hini saksak no phunungnai oborok ongkha kungsuk jarok khukdang pheo na tamsa a borok kaham borok bai tongoi salbrum brum borok ni samung hamya khlaimano sewi nugui bini kha kaham no bini kha kaham no belai khe yorjago ni sago kungsuk mani kokno sago. Tega sangake 2 Peter chapter 2 verse 10 adiari patra masia patra no sineni tega sa tomong tamo sengnugoro aboni berese sakmotok tui tongmung sitra tongui kaitorni phanno saknaya ongnai rokno bahaike satogui tonnai abono saoimano okok jai phungnai rok mungsa kriyawi borok tori tongo borok sukna hawo singsasa tongnai rokno saknaya hamese saoni soi kaitini songjak kaitini borokno kaito rohormani borokno borok sajak yangnai hingsa nangnai borok hamya sanai hini sago tatal phungnai rok soi kaitini pholabai tuiduljak borokno naisrajago sajak yangnai jealousy yango borok pitor John Jacob Paulni kokno tanari hinnai borokni reputation hamya khlainani bagai borok saknangjak yangnai khabuthanani samung mangse borok khlainai. 1 Timothy chapter 5 verse 19 okra khoroksa sukno majra berkhe sakki khorok nui ebakhe khorok thamni kok thaisa ongyakhe abono tanadi takhnadi. Colossians chapter 2 verses 8 9 10 Colossians chapter 2 verse 8 9 10 borni samung nangya kogrok bai phem logjagui kebo bai phano romjagya teike huske tongni aboti kogrok borok mani phaimase matai hamieroni arni phaimase kristoni arni phaimaya tamni hinba kachi kaituni beba kupulung kese kristoni aro mang ongoi tongkha age kristo bai thanchang ma bisingtui norok ma thangjak suka bo ongkha bebak bugra rok bai bebak bokhor rokni bokhorok sing sojak ongna nangnai tinio je tatal filmni rok kerong kothoma sane rok bor bebak ro soitan aroni kokman mase borok bai sing huske ma tongnai tei borno sing ma sininai kaitor norok jotono hamari khlaitun amen.